Ai. Nalunaaqutaq ataasinngorpoq. Angaqaarami. Naapittussanngorpatsigit. Taskiara. Kavaja. Skuut. Ilaarusukkaluarlunga maaniiginnalertunga. Asattuinnarluni. Qarlippaallu. Good. Jeg kræfter bare lige lytter til den lille her. Aana, qai. Pissanganaq. Taamaappoq. Ja. 2 minutsikkarpai. Ja. Anillannissaa qilanaarnaq. Sinaarami taava. Ja. Angajoq ilaanngitsuuginnarpoq. Qalasannguaq qiortussaagaluarpoq. Ja. Marluullutik qiussavarput. Taamaappoq. Ila. Aatsaat misigilerpariartartarlunga ilaallu. Uanga arlaleriarlunga. Soraluakka. Tusarniaarassi ikersilaarlugu. Illu. Nuanni taanna imaattoq. Ja. Anu, ajunngi. Ippassaq nuannaarnikuugatta aqagulungajaasut. Arlariikatallutik. Ani? Aninngorluni. Ajunngi. Nuann. Aneeraq. Aneeraq. Naa. Aneeraq ulapinnammut. Atsaq. Suliarpaa. Kukkukuut iviangi. Sumut? Vi skal til hjem. Vi skal til hjem. Åh. Sisimiut. Til Sisimiut den her gang. Tilbage til Sisimiut. Timmisartoq GL 415 Narsarsuarmut ingerlasussaq ikiortorfigineqarnissaminut piareerpoq anisarfik 2 aqqutigalugu. Ilaasussagut meerartatut qinnuineqarput saarlinngoqqullugit. Air Greenland 415 til Narsarsuaq, er nu klar til ombordbestilling ved udgang nummer 2. Vi beder vore passagerrejsende med børn om at stille sig forrest i køen. 1496 Sisimiunut Aasiannut Ilulissanullu ingerlasussaq ikiortorfigineqarnissaminut piareerpoq anisarfik 2 aqqutigalugu. Ilaasussagut meerartatut qinnuineqarput saarlinngoqqullugit. Aqulluarina. Qujanaq. Hej. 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 Vlog 3. Nå.